Musica Bentornati ragazzi Come regola si dovrebbe rimischiare Quando stanno 3-10 a te Eh si si rimischia Non possono stare 3 carte Lo stesso valore a terra Perché sennò la scopa non si può fare Ma non si fa scopa infatti Non vale la scopa No vale anche la scopa Adesso che bella piatta No no vale la scopa Perché mi sono fatto prima una partita Ma che è E vale Uh due carte che c'è ciccina Tu con le carte ti sei presa E che c'è piccina piccina No mi urti Questa voce E che c'è piccina piccina Ti silenzio eh Nooo Eh pure lui ti ha preso due carte Eh Pire ti sono due carte Eh ma io sono stato costretto Eh pure io sono stato costretta Scemo Ah Ti amore fatti scu Ah potremmo fare Amore che ci penso Ma guarda che culette Che ti è Vedi ma per esempio sto studiando C'è a te Non si può fare scopa Ma non esiste la scopa qua No no esiste esiste L'ho fatta prima una partita Ma arriva Ma non la scopa è assodiglia tutto insieme Eh esatto eh sì Non ha senso all'uno Amore che ti è a mano Oh venga mia c'è piccina Che sta chiamata Secondo me ho fatto quattro punti Bello il susè Poi io devo fare un altro punto solo Mi servono le carte a denaro Ok le ho preso No no Eh no perché ho crisi sette E' bello Ti andi rilasso Ma rovo l'asso asso Amore Lo sai che tengo in mano Ma dove sei fortunati Cioè dove ti senti tutti gli altri Cioè guarda qua Che bello Che bello Qualcosa mi dice che ho vinto Ehi tu hai vinto a Tu hai vinto a battaglia navale Che vuoi Avendo il culo Ehi su Solo l'hai vinto E' a scupa Scusami E io ho vinto a Briscola Ho vinto a dama E sto quasi per vincere qua Quasi però Ah Non ottenevi il 4 Meno male Che non l'ho buttato Mannaggia Mi ricordavo C'era il 4 Wow A vero che non l'hai fatto un punto Non ho vinto Ua Se buttavo il 4 Faci pure scupa Eh sì Ma ormai Che non l'hai gettata Me lo ricordavo C'era il 4 Ottimo Meno male Che non l'ho buttato Raggiunto Livello 2 Ragazzi Eh pure Ma bella Ma meglio ti sei scaricata L'applicazione Sì Ah hai scaricato proprio L'applicazione Eh Ehi cici Esiste Ah esiste proprio Eh certo Ehi cici Dove andare Eh pure Ruba mazzetto Ce la facciamo domani Ah Guarda Ruba mazzetto Ma non ti dico Aspetta In modo non vi Ruba mazzetto Ma che mi romani a fare Basta che lo circo Flop store E mi esce Ruba mazzetti Più Guarda Roppa mi ha contattato Enze C'è un maricero Ci sta Nessi Adesso Mica si può giocare Fra 4 Eh chissà Eh ma secondo me Proviamo Proviamo Penso pure io No Eh no Non si può Ci va Ruba mazzetto Ha ruba mazzetto Il 4 Non si può Ci va Eh vabbè Ovvio Vediamo Assopiglia tutto Ma penso Nemmeno qua Eh Eh no Nemmeno Assopiglia tutto Allora no È inutile Dici Non è inutile Ah boh Magari glielo puoi dire Perché possono giocare Magari Eh no Oppure io e Rosanna Tu hai